Zapravo nikome tu nije bilo lako, niti je bilo lako ljudima koji su otišli jer su prolazili kroz sijaset svojih problema u novim zemljama, suočavali su se sa velikim brojem jako teških situacija, ali se podrazumevalo od strane onih koji su ostali u zavičaju da je nekako njima lakše vani, da je prosto mnogo teže onima koji su ostali iza. I kao da je tu svako nekako imao osjećaj nerazumevanja. Sa koje god strane da se neko nalazio, imao je prosto neki osjećaj da ga druga strana ne razume, da je njima zaista teško. Dobar dan svima i veliki pozdrav u ime Srpskog City kluba i dobrodošli u naše najnovije izdanje podcasta Na kafi sa. Ukoliko želite da ovaj razgovor vide i čuju i drugi, molim vas da pritisnete like, share i subscribe dugme. Danas imamo izuzetnu gošću, doktorku Ivanu Bajić-Hajduković, socijalnog antropologa. Ivana je iz Beograda gdje je završila Filološki fakultet da bi se kasnije preselila u Ujedinjeno Kraljevstvo gdje je i doktorirala na temu, to jest kao socijalni antropolog. Razlog današnjeg razgovora sa Ivanom je njena knjiga Može li se pobeći od tuge, koja oslikava intimnost porodičnih odnosa trajno obeleženih masovnom imigracijom mladih zbog rata i ekonomske situacije krajem 90-ih 20. veka. Meni lično ova knjiga je veoma bliska zato što sam bila jedan od ispitanika u Ivaninom projektu, ali bih sa Ivanom sagledala detaljnije neke od glavnih tema koje se prožimaju tokom njene knjige i koje su zapravo obeležile nekoliko generacija. Kako emigracija i novo okruženje utiču na porodične veze, kako čin slanja hrane deci i u inostranstvu postaje potvrda uspomene na njihov identitet i šta mogu da nam otkriju priče onih koji su ostali. Draga Ivana, još jednom neizvorno hvala što si pristala da budeš naša gošća i na odvojenom vremenu danas. Hvala puno, Nataša, na ovom uvodu i na pozivu da gostujem u ovoj epizodi Srpskog City kluba. Zaista je veliko zadovoljstvo da razgovaramo danas. U pomenutoj knjizi koja je prvo na engleskom objavljena 2020. Godine se uglavnom osvrćete na ljude koji su otišli. Međutim, vaša knjiga ima zanimljiv ugao, a to su porodice koje su ostale, naročito majke, mada ste intervjuisali i neke očeve. Zašto ste se odlučili baš na taj pristup? Mislite na fokus primarno na porodice koje su ostale? Da, hvala na tom pitanju. Prvobitno interesovanje je bilo da postoji da se podjednaka pažnja da kako emigrantima našim koji su tokom 90-ih otišli iz Srbije i došli u London u ovom konkretnom slučaju i njihovih porodica koje su ostale u Beogradu. Roditelji, braće i sestre. Dakle, to je bilo u prvobitnom planu. Međutim, kako je istraživanje napredovalo i naročito, pošto sam ja kao i većina antropologa, mi radimo terenski rad koji podrazumeva višemesečni boravak sa zajednicom sa kojom sarađujemo i prvi deo istraživanja je bio u Londonu, drugi deo je bio u Beogradu. Kada sam se našla u Beogradu, to je bilo negde proleće 2006. godine, toliko toga je mene iznenadilo. Dakle, taj odziv majki koje su, moj utisak je bio prosto kao da su jedva dočekale da neko sedne i da ih sasluša šta one imaju da kažu. I prosto ta neka, da kažem, neravnoteža u odnosima između roditelja i dece je učinila da prosto taj neki, da kažem, emotivni ovako da kažem teret je prevagnuo na stranu roditelja. A zašto majke pre nego roditelji? To opet
je nešto o čemu ja nisam unapred razmišljala, niti sam mogla da predvidim da će knjiga i samo istraživanje više otići putem da kažem ovako majki pre nego podjednako majki i očeva, a za to je nažalost bila zaslužna prosto demografska struktura mog uzorka, gde je veliki broj mojih ispitanica su ili bile udovice u trenutku našeg istraživanja, mog istraživanja i rada sa njima, ili su bile razvedene. Dakle, nije bilo toliko puno majki sa kojima sam razgovarala ili porodica u Beogradu gde su oba roditelja i dalje bila prisutna. Oni koji su bili, ja sam tu uključila i majke i očeve, tako da tu postoji jedna grupa očeva koja figuriše, ali ih nije bilo dovoljno da bi oni predstavljali dovoljno veliki uzorak da istraživanje može da glasi da je to, da kažem, podjednako, da su podjednako bili uključeni i očevi i majke. To je dakle bio jedini razlog zašto je nekako pretegla knjiga na stranu, na tu perspektivu majki. I za mene kao neko ko je pročitao jako puno u tom trenutku studija o emigraciji i uticaju emigracije na, kako naravno na same migrante, tako i na porodice koje su ostali iza, nekako vi vidite koliko je mnogo manje bilo istraživanja u tom trenutku o uticaju emigracije na porodice koje su ostale iza njih. Jer većina studija koje se bave sa emigracijama su uglavnom fokusirane na iskustva imigranata u zemljama u kojima su oni se nastanili i kakav oni uticaj imaju na te svoje nove zemlje. Jer prosto te nove zemlje interesuje kako da se ti ljudi integrišu, kako će ići to njihovo dalje, da kažem, neko uklapanje u novo društvo. Pre nego što ih interesuje da vide kakav to uticaj ostavlja na same porodice porekla. To je jako zanimljiv ugao zato što tek čitajući tvoju knjigu se zapravo mogla da se stavim u ulogu svojih roditelja koji su ostali iza mene i naravno trebalo i meni vremena da se ja priviknem na to, da razmislim kako je zapravo njima u odnosu na to kako je meni u tom trenutku u Britaniji, pokušavajući da se snađem u novom sistemu. Ono što si također obradila u knjizi, da su neke porodice, to jest majke, bile otvorenije tokom tvog istraživačkog rada, pa me interesuje zašto misliš da su neke bile spremnije da podele sa tobom svoju tugu, a neke mnogo zatvorenije po tom pitanju. I to je isto jedna od stvari o kojoj ja nisam razmišljala, to je naprosto taj neki opet priča o deci koja su otišla je uvek pokreće emocije kod majki ili ljudi sa kojima razgovarate. I prosto nekome to malo lakše padne, nekome teže, a u slučaju kada je bilo drugih gubitaka u porodici, bilo da je u pitanju bračni partner, dakle one majke koje su ostale udovice, ili ukoliko u nekim slučajevima se desio gubitak nekog od druge dece koje su imali, utoliko teže postaje razgovarati onda o tom, da kažem, opet još jednom obliku gubitka u vidu tog nekog razgovora o detetu koje je otišlo negdje u inostranstvu 90-ih. I prosto to je jedan emotivni, ovako da kažem, veliki napor za te majke bio. I ja, kao i većina istraživača, verovatno kada planirate istraživanje, to su neke varijable koje ne uzimate u obzir. Prosto ne dobacujete dotle da će emocije isto odlučivati u velikoj meri koliko ćete vi imati pristup i koliko će neko biti u mogućnosti da razgovara o nečemu. Jer prosto neki ljudi možda za nijansu lakše mogu da pričaju o nekim za njih teškim stvarima, nekome to ide teže. Nisu svi isti. Ono što mi je također bilo jako zanimljivo u knjizi je gdje opisuješ da taj gubitak nije bio samo jedan, već na neki način dva gubitka ljudi koji su ostali, naročito majke. Sa jedne strane gubitak voljene osobe koja je otišla i za koju nisu znali da li će vidjeti tokom svog života, barem još jednom ili ne,
a sa druge strane zapravo možda i veća gubitka to njihovog identiteta kao majki. Mada sa druge strane si opet ukazala na to kako su se one prilagodile toj novonastaloj situaciji i gdje su crpele snagu da se sa tom situacijom suoče. Da li možeš malo više o tome da nam pojasniš i kako je to zapravo izgledalo iz tog ugla razgovora majki sa tobom u Beogradu u vreme da možda nisu ni mogle da se vide sa svojom decom? Da, to je jako dobro pitanje i u današnjem kontekstu to deluje teško razumljivo s obzirom na to da većina ima neki oblik društvenih komunikacija, mreža koje omogućavaju današnjim roditeljima da budu u kontaktima sa svojom decom u inostranstvu, da se čuju svakodnevno ukoliko tako žele. Dakle, ta neka prepreka tehnološka više ne postoji. Međutim, treba imati na umu da 90-ih godina kada su ti mladi ljudi i ljudi poput tebe odlazili iz Srbije, situacija je bila potpuno drugačija. Dakle, ako uspemo da vratimo nazad malo, da se vratimo u vreme, u to vreme retko ko u Srbiji je imao kompjuter i dovoljno dobru konekciju sa internetom, jer tada je bio onaj telefonski priključak preko interneta, pa onda krene zujanje, pa onda dok se vi povežete, u najboljem slučaju ste mogli e-mail da pošaljete i to ko je znao u tom trenutku da pošalje e-mail. Dakle, bila je potrebna jedna velika doza tehnološke pismenosti u prvoj polovini 90-ih godina, pa i sredinom 90-ih godina, da biste mogli vi kao roditelj, recimo, da ostanete u kontaktu sa tom decom koja su bila vani. Drugi oblik komunikacije su bili telefonski pozivi koji su naravno bili jako skupi, bez obzira na to sa koje strane se neko nalazio. Bilo da je to za roditelje koji su bili u Srbiji, koji u to vreme prolazila kroz stravičnu ekonomsku krizu, bilo da su to u pitanju bili emigranti koji su opet pokušavali da negde stanu na svoje noge, koji su se javljali, verovatno u to vreme su postojale neke kartice telefonske preko kojih je bilo moguće obaviti taj telefonski poziv, ali to je bilo ovako više samo da se neko javi i da kaže dobro sam, sve u redu, ne brini. Nije, da kažem, medijum preko kojeg je ta komunikacija tekla, nije bio toliko gladak kao u današnje vreme, gde postoji video poziv, gde vi možete u direktnom pozivu da pratite ukoliko želite pola dana u životu vaše dece i unuka, gde možete da ispričate priču pred spavanje unucima, da igrate šta god, neku društvenu igru i tako dalje. Dakle, to je potpuno drugi bio, da kažem, tehnološki pejzaž u odnosu na 2024. godinu. I to je automatski, dakle, uticalo na kvalitet tih relacija, koliko je neko mogao da ostane u kontaktu, što je u nekim situacijama, neću da kažem u većini, ali u velikom broju slučajeva je dovodilo do tog osjećanja kod strane roditelja i majki kao da je to njihovo dete trajno otišlo. Prosto neki osjećaj tuge i žalosti je postojao u mnogim domaćinstvima koje sam obilazila, kod mnogih majki, gde kao da su žalile, prosto kao kada vam kada neko premine i nema ga više, nema više te voljene osobe, takav je bilo, jednostavno tako je neki bio osjećaj u velikom broju domova i velikom broju situacije. Jer prosto to je neka mlada osoba koju ta majka voli najviše na svetu, koju oni ne mogu da vide toliko često, ili pitanje je koliko, naročito u prvoj polovini 90-ih, sredinom 90-ih godina kada je zemlja bila pod sankcijama, u kojoj meri su uopšte ljudi uspevali da dođu i da obiđu te svoje roditelje. Znate, koliko god je neko to želeo da uradi sa svim preprekama koje su u to vreme postojale, gde nije bilo avionskog prevoza, gde je trebalo putovati do najbliži aerodrom, je verovatno bila Budimpešta ili Beč, kako za koga. Odatle je trebalo hvatati neke autobuse ili već neke druge prevoze. Sa druge strane, ukoliko su roditelji želeli da otputuju i da obiđu tu svoju decu, bilo je potrebno da dobiju pozivno pismo. Pitanje je da li su mogla deca da im pošalju pozivno pismo, jer to je
Da bi neko poslao pozivno pismo, mora da ima na neki način regulisan svoj status u novoj zemlji, što se desilo za većinu ljudi u nekom trenutku, ali možda ne tokom tih prvih 5 ili za neke čak i 10 godina boravka u emigraciji. I sa treće strane, naravno, tu postoji jedan, onako što se kaže, slon sve prisutni, a to je finansijski element samog putovanja i uopšte mogućnosti da se priušti odlazak u inostranstvo da bi se boravilo neki period kod svoje dece. Dakle, u tom pogledu mislim da je taj migracioni talas 90-ih godina verovatno bio mnogo više pogođen kako sami emigranti, toliko i roditelji u odnosu na bilo koji kasniji talas, dakle posle 2000-ih godina, kada je se situacija u Srbiji se krenula da stabilizuje, kada su sankcije dakle bile uklonjene i spoljni zid je bio uklonjen, kada nije više bilo prepreka u tako velikoj meri za putovanje i naravno kasnije sa popuštanjem viznog režima za određeni broj evropskih zemalja. Dakle, situacija je počela da se drastično menja od početka ovog 21. veka, ali poslednja decenija 20. veka je bila ekstremna i ekstremno teška, mislim, za sve. Kako za one koji su otišli, tako i za one koji su ostali. Pa da, sećam se da sam u to vreme imala 3 vrste komunikacije sa svojim roditeljima, telefonski pozivi jednom nedeljno, jer jednostavno nije moglo drugačije, bilo je preskupo dok nisu izašle one kartice od 3 i 5 funti, pa smo njih koristili. Pisma koje dan danas čuvam, koje je tata stalno pisao i ja njemu, i videokasete. Znači, snimali smo se i jedino sam tako mogla da vidim kako se oni menjaju, kako moj brat raste, kako se ja menjam, da bih njih zadovoljila da sam ja zapravo dobro. A drugi zanimljiv aspekt knjige, kad već pominjemo braću, mog brata ili nekog drugog, su zapravo odnosi između braće i sestara, to jest između onih koji su otišli i onih koji su ostali. Na neki način, barem kod nekih ljudi koje ja poznajem, je došlo do neke vrste rivaliteta kao posljedica osjećaja napuštenosti. Kakav je bio tvoj uticaj, to jest utisak tokom razgovora sa tim porodicama? Opet, to je jako dobro pitanje. U trenutku kada sam planirala ovo istraživanje, ja sam smatrala da u porodice, dakle u taj opis porodice, za mene su spadali i roditelji i braća i sestre. Međutim, samo istraživanje, jer ja sam imala i određenu grupu braća i sestara od naših migranata u Londonu, sa kojima sam također radila istraživanje u Beogradu, je pokazalo veliku razliku u njihovim relacijama u odnosu na relacije između roditelja i dece. A razlika jeste dobrim delom bila utemeljena u tom osjećaju možda napuštenosti, jer tu su bili roditelji kojima je možda bila potrebna, kako su postajali stariji, bila im je potrebna neka vrsta pomoći i brige, a te braće i sestre koji su emigrirali nisu bili tu da pruže tu vrstu podrške. Možda su oni mogli finansijski da pomognu, ali i dalje ako je trebalo nekoga odvesti kod lekara, ako je trebalo nešto otići do prodavnice, uraditi nešto, bilo šta, braće i sestre koji su ostali u blizini roditelja su imali osjećaj kao da je ceo teret na njima. I tu je postojao, inače u bratsko-sestrinskim odnosima, taj osjećaj rivaliteta nije stran, dosta ga ima među mnogim, da kažem, bratsko-sestrinskim relacijama, a u tim situacijama je to postalo nekako još vidljivije. Tu je naravno bilo i puno izuzetaka, bilo je gde su se jako dobro i razumevali i podržavali braće i sestre, ali možda je bilo ipak malo više situacija gde je došlo do neke vrste udaljavanja. Prosto kao da je taj neki osjećaj bio, vi ste mene napustili, ja sam ovde sam sa sobom, situacija je teška, roditelji su tu, sve su stariji, a vama je tamo lako.
a zapravo nikome tu nije bilo lako. Niti je bilo lako ljudima koji su otišli, jer su prolazili kroz sijaset svojih problema u novim zemljama, suočavali su se sa velikim brojem jako teških situacija, ali se podrazumevalo od strane onih koji su ostali u zavičaju da je nekako njima lakše vani, da je prosto mnogo teže onima koji su ostali iza. I kao da je tu svako nekako imao osjećaj nerazumevanja. Sa koje god strane da se neko nalazio, imao je prosto neki osjećaj da ga druga strana ne razume, da je njima zaista teško. I prosto to je onda dovelo do neke vrste rivalstva i možda nekog, ovako da kažem, udaljavanja u bratsko-sestrinskim odnosima. Opet ponavljam, tu je bilo izuzetaka naravno, i neki od mojih ispitanika su insistirali na tome da su te relacije ostale veoma bliske i da su oni i dalje u jako dobrim odnosima sa braćom ili sestrama koji su otišli, ali opet to je bio možda jedan manji procenat, nije bila većina. Kao dodatak na to pitanje, baš kad pričamo o rivalitetu između braća i sestara, to jest odnosa unutar porodice koji su na neki način bili narušeni, iz ugla nekog ko je sagledavao ceo taj projekat iznutra, koliko misliš da to jest koliko misliš koje su posljedice svega toga na pojedince, to jest na društvo, kada pričamo o Srbiju, zato što je broj ljudi koji je otišao od 90-ih do danas izuzetno veliki, da ne postoji porodica u Srbiji, a možda čak i u regionu, koja nema barem jednog člana bliže ili šire porodice ili barem nekog bliskog iz okruženja, a da nije u inostranstvu. Tako da me zanima iz tvog ugla kao antropologa, kako misliš da to utiče ili je uticalo ili će uticati na Srbiju i možda region? Pa ja moram da kažem, pitanje izvanredno, jer koliko god je na ličnom nivou se osjećala jedna velika praznina od strane roditelja koji su ostali u Srbiji, toliko na nekom širem društvenom nivou posljedice mislim da se već vide. Demografija i po popisu stanovništva koje je, čini mi se, bio prošle godine, stanovništvo Srbije je palo ispod nivoa gde je bilo pre 10 ili pre 20 godina također. Dakle, u opadanju je broj stanovnika. Koliko mi je poznato, a ispravi me, možda grešim, ako grešim, moja je greška. I sa druge strane, taj odliv mladog stanovništva, u tom trenutku mladog stanovništva, koje je trebalo da se uključi u rad države i u razvoj društva, koje je u to vreme prolazilo kroz tranziciju, koje je prolazilo kroz jedno ratno i postratno stanje u kasnijim godinama, nije se uključilo, dakle, u razvoj države. I neko znanje, tu isto postojao veliki odliv mozgova koji se izmešao. Tu je nekoliko talasa se izmešalo zajedno tokom 90-ih godina. Dakle, to je bio migracioni talas u kome su postojali i ekonomski emigranti i emigranti koji su se sklanjali, koji su odlazili iz zemlje zbog vojne obaveze. Tu su postojali visoko školovani emigranti koji su odlazili putem odliva mozgova na dodatne studije ili su odlazili na neka radna mesta koja su bila adekvatna njihovoj stručnoj spremi. Prosto nekoliko talasa se spojilo tokom tih 90-ih godina i kao epilog toga jeste da je zemlja drastično osiromašila po pitanju ljudi. I to je veliki, meni se čini, problem danas za Srbiju, možda veći od većine drugih problema o kojima se priča i kojima se daje značaj u ovom trenutku u zemlji, jer opet to je neki veliki slon o kome se ne razgovara u društvu tamo, a to je činjenica da je po nekim procenama samo 90-ih da je odlišlo oko 500.000 mladih ljudi iz zemlje. Prosto nijedna zemlja koja izgubi toliko puno mladog stanovništva, radno sposobnog, visoko školovanog, u naponu snage,
ne može da ostane netaknuta sa tako velikim gubitkom. Dakle, u pitanju su stravični gubici za zemlju, ne samo u demografskom pogledu, već i u ekonomskom pogledu i u socijalnom pogledu, jer prosto ta neka srednja klasa koja je otišla iz zemlje, jer to su uglavnom bili pripadnici srednje klase koji su odlazili u tom trenutku, su trebali da budu nosioci razvoja u današnjem društvu u toj zemlji. I u tom pogledu situacija zaista je veoma zabrinjavajuća, jer ne deluje da se taj trend emigracije nešto bitno menja i u današnje vreme. Mi smo prošle godine razgovarali sa doktorkom Danicom Šantić sa Geografskog fakulteta baš po pitanju depopulacije i problematike emigracije kako iz sela u gradove u Srbiji, ali i iz Srbije dalje, i trend koji pominješ, koji je počeo 90-ih, se zapravo ne zaustavlja. Nije sporno niti strano Srbiji da šalje ljude u inostranstvo da se školuju. Ono što jeste problematično je što se mnogo veći procenat broj ljudi ne vraća, već ostaje i odlazi negde drugde. Možda dođu u Britaniju na studije, a onda kasnije odu u Ameriku ili na neko drugo mesto. Međutim, nažalost, sve ovo što si pomenula je nešto što je tužna činjenica, a nije naravno samo svojstvena Srbiji, već celom regionu, a i mnogim drugim zemljama koje nemaju dovoljno taj ekonomski razvoj. Da, to sve stoji. Ja moram da kažem da ja sama spadam u taj, odliv mozgova. Ja sam isto svojevremeno došla u Veliku Britaniju kao stipendista i trebalo je da se vratim nazad. Međutim, problem sa kojim sam se suočila, ne samo ja, nego svi mi koji smo bili na sličnoj stipendiji, jeste da Beogradski univerzitet nije nostrifikovao, nije priznavao naše diplome, već smo mi morali da prolazimo kroz poprilično komplikovanu proceduru nostrifikacije diploma. Dakle, pričamo o nekom periodu od pre 20 godina, to je bila neka 2003. i 2004. kada sam ja otišla. A sa druge strane, u to vreme je postojao program koji je Fond za otvoreno društvo nudio ne samo Srbiji, već i širom jugoistočne Evrope za repatriaciju školovanog kadra iz inostranstva i ponudili su partnerstvo svim visoko obrazovanim institucijama u regionu sa inicijativom da Fond za otvoreno društvo finansira, daje sredstva za platu i da se pomogne repatriacija kako bi ljudi koji su se odškolovali, doktorirali u inostranstvu, vratili to znanje i podelili ga na univerzitetima u svojim domicilnim zemljama. I univerzalni problem koji se tu pojavio, jer bili smo svi na istoj konferenciji, pitanje se postavilo nama, je bilo postavljeno pitanje od strane Fonda za otvoreno društvo, koliko vas je to probalo da uradi i koliko vas je uspelo da dobije nazad pozivnicu? Niko. Dakle, niko na Beogradskom univerzitetu, kada sam ih ja barem kontaktirala, niti u Novom Sadu, niti u Nišu, dakle, nikakve troškove ti univerziteti nisu trebali da imaju vezano za našu repatriaciju na fakultete, već je bio samo problem, odnosno nije bio problem, samo nam je rečeno kod nas nema mesta za vas i nema potrebe za vašim znanjem. Tako da to je bila neka, da kažem, zvanična i iste situaciju su imale kolege koje su doktorirale u Hrvatskoj, kolege koje su doktorirale u drugim zemljama jugoistočne Evrope. Tako da to je nešto univerzalno. Da li se to promenilo tokom proteklih 20 godina? Ja ne znam, ali definitivno za tu neku vrstu, da kažem, vraćanja nazad svoje zemlji treba da postoji neka otvorena vrata i od strane naše zemlje odakle su ljudi otišli. Tu mogu da ti dam dodatnu informaciju kao klub. Mi smo se dosta angažovali pre 10 godina na menjanju zakona
u Srbiji zajedno sa mnogim institucijama iz Srbije, tako da je zakon o nostrifikaciji zapravo sada zakon o priznavanju diploma stečenih u inostranstvu, baš iz razloga koje se ti sada pomenula i situacije koje se ti našla sa svojim kolegama tada. Mi smo imali veliku sreću da smo uspeli da stupimo u komunikaciju sa mnogim organizacijama koje su već to radile u Srbiji, tako da smo im se pridružili i zajedničkim snagama uspeli da promenimo taj zakon. Ono što bih sada voljela da te pitam, samo se opet malo vraćam ponovo na porodice o kojima pričamo i opet naravno subjektivni utisak koji sam imala čitajući knjigu, zato što sam mogla sebe da prepoznam u svemu što si opisivala, je naročito bio opis stanova, to je soba u Srbiji koje si imala prilike da vidiš, gde si ih opisala kao mesta žalosti za preminulom decom, iako su ona u trenutku tih razgovora zapravo bila živa. Da li možeš da objasniš na šta si mislila i kako je to zapravo izgledalo? Pa ako pogledate kako izgledaju rituali žaljenja za pokojnicima u našoj kulturi, u Srbiji, tu postoji određena, da kažem, malo i koreografija i kako se istakne fotografija i šta se radi sa predmetima od osobe koje više nema. Rituali koje su majke praktikovale u svojim domovima u odnosu prema deci koje su otišle iz zemlje se nisu bitno razlikovali u odnosu na one za žaljenjem nekoga ko je preminuo. U smislu da su tu postojale, tačno se znalo na kojim mestima se nalaze fotografije, iz kog perioda se nalaze fotografije, te sobe se vrlo često nisu dirale. Tako da se dešavalo da kada uđem u sobu koja je pripadala, na primjer, sinu koji je otišao 92. godine za Ameriku, da tu i dalje izgleda kao da ste u vremenskoj kapsuli, da se nalaze na zidovima, znači to je bila godina 2006. A vi vidite na zidovima postere iz 988. 89. koje je taj sin možda okačio kada je bio tinejdžer i tu se nalaze dakle bendovi koje je on ili ona, ukoliko je ćerka bila u pitanju, koje su oni voleli u tom trenutku. Stvari se nisu pomerale, dakle sve kako je ostalo iz perioda kada je taj sin otišao ili ćerka, sve je ostajalo isto, ništa se nije pomeralo. Dakle, kao da je onako vreme stalo u tim sobama koje su pripadale toj deci koje su otišle i negde je to bila želja tih majki da prosto na taj način održe tu neku, da kažem, prisustvo zapravo, materijalno prisustvo, kao neko fizičko prisustvo te svoje dece koje nisu tu, kroz predmete koji su ih podsjećali na njih, na to šta su oni radili kada su bili tinejdžeri, šta je njima bilo važno. Tu su možda bile dodate neke fotografije dece, eventualno unuka koje je imao i unuke u međuvremenu, pa se onda i to pojavilo okolo, na primjer, pored svih tih starih postera, ali je prosto kao da je očuvanje tog prostora na način kako je to sin ili ćerka ostavio pomagalo majkama da nekako izađu na kraj sa time da njih nema, jer kao da su nekako doživljavale da je deo tog deteta ipak ostao tu i dalje sa njima. I moram da kažem samo da je istraživanje imalo dosta, imalo je taj aspekt, da kažem, materijalne kulture i proučavanja same materijalne kulture, jer kroz tu neku interakciju sa predmetima, šta su ljudi radili, zašto je njima bilo važno da određeni predmeti budu sačuvani. Znate, kada neko primi, recimo, set šoljica za kafu ili za čaj od ćerke iz inostranstva, iako je ćerka želela da se to koristi i da roditelji to stave u svakodnevnu upotrebu, zato što je to stiglo od ćerke koja, nije tu, sa kojom oni neće piti tu kafu, taj set je završavao uvek u nekoj vitrini, ovako više kao muzejski eksponat pre nego neki predmet koji je tu bio za svakodnevnu upotrebu. I ne samo set za kafu, bilo šta, uglavnom što je stizalo od te dece imalo neki poseban status. Čak u nekom slučaju, što meni bilo izuzetno, ovako da kažem, dirljivo, jedna majka je čuvala prazne bočice parfema koje je ćerka slala, jer je prosto i to bila neka uspomena na to šta je
čega se sve ćerka setila i šta je njoj bilo važno. Tako da prosto negde svaka stvar koja je imala veze sa tim detetom u inostranstvu, koja je bila materijalna, je bila kao neki produžetak te relacije sa detetom. Jako je bila važna ta materijalna kultura, predmeti koji su cirkulisali između roditelja i dece i sam ambijent u kome su roditelji živeli, naravno, na koji način su oni održavali, da kažem, životnim odsustvo te svoje dece. Dakle, nekako su to njihovo fizičko odsustvo pokušavali da ožive kroz ambijent, kroz predmete koje su toj deci bili važni i kroz te neke rituale koje su oni sami, da kažemo ovako, praktikovali, gde ujutru uđu u sobu od tog sina ili ćerke, pa onda vidite njihove fotografije, pozdrave fotografiju na zidu. Znate, u našoj praksi je isto tako neki običaj i čin kada odete nekoga da obiđete na groblju, pozdravite fotografiju i tako dalje. Dakle, tu je bilo dosta tih nekih sličnosti, zato sam napisala da su rituali žalosti onako nekako bili dosta prisutni, iako ta deca naravno nisu preminula, ali socijalno kao da su preminuli. To je, onako da kažem, bitna komponenta. Da. Ono što mi je također bilo interesantno je važnost hrane u tom odnosu i na neki način si opisala kao neku vrstu neverbalne komunikacije između majke i njihove dece migranata i u tom kontekstu pretpostavljam da se to delimično odnosi na neravnotežu matrijarhata koju si opisala u knjizi. Da li možeš da nam samo objasniš važnost hrane u tom kontekstu i kako je ona zapravo uticala na odnose između onih koji su otišli i onih koji su ostali? Da. Pa i to isto bilo za mene izuzetno ovako, da kažem, interesantna jedna uvidi aspekt tog istraživanja u kojoj meri je majkama bilo važno da preko hrane ostvare tu neku vezu sa decom. Da i sama si rekla da su postojala 3 oblika za tebe komunikacije između tebe i tvojih roditelja, da su telefonski pozivi bili ovako da kažem korišćeni za neke retke prilike i da su to bili neki kraći pozivi, da su pisma služila za neku, da kažem, ovako malo dužu korespondenciju i da tu i tamo kasnije su se pojavile te, da kažem, kartice i onda nešto možda malo jeftiniji pozivi. U tom nekom smislu su ti neki pokloni hrane i deljenje recepata. Dakle, ukoliko je neko imao svoje recepte, pa su onda uspele te majke, recimo, da te recepte zapišu i da ih pošalju svoje deci u inostranstvu, to je igralo za njih jako veliku ulogu, jer prosto to je kao neki produžetak. Hrana koju konzumiramo na kraju krajeva konstituiše nas. Dakle, to ulazi, to je najintimniji zapravo aspekt materijalne kulture koji postoji, jer je nešto što mi konzumiramo, što prolazi kroz nas i na taj način hrana zapravo je najbliže što može da dođe od strane neke druge osobe do pojedinca. Jer sve ostalo, da li ćete vi obući neki odevni predmet koji ste možda dobili na poklon od mame, ili ćete pročitati knjigu koju ste dobili, ili ćete, ne znam, bilo šta drugo staviti ili ne, može i ne mora da se desi, ali kada neko nešto pojede, to je toliko je, da kažemo ovako, na puno emotivnih nivoa napunjeno, znate, sa raznoraznim okidačima gde se osoba seti da je, ne znam, mama to spremala za takve i takve prilike, da li su u pitanju slavski kolači, da li u pitanju neki poseban recept, da li je u pitanju, znate, tu uvek postoje slojevi uspomena koji krenu da izlaze na površinu kada je u pitanju ta konzumacija hrane. I također, naravno, tu se onda postavlja i neki uspostavlja kontinuitet između generacija, jer vrlo često su ti recepti bili neki recepti koje i ta majka, na primjer, preuzela od svoje majke ili od svekrve, ili otac. Također je bilo recepata i koje su putovali po toj, da kažem, muškoj liniji, ali u svakom slučaju oni uspostavljaju kontinuitet između različitih generacija i sam kontinuitet sa zemljom i sa porodicom. Dakle, to nije samo sećanje na tu jednu osobu koja je poslala taj recept ili nešto što je spremljeno, već i na širi porodični aspekt. Meni je bila tu beskrajno, recimo, lepa jedna situacija
koje je jedna moja ispitanica opisala kada su njeni roditelji dolazili u posjetu njoj u Engleskoj, gde je tetka iz Crne Gore spremila, mislim da li je bila tegla ajvara ili je bila neka pastrnka koja je bila sa specijalnog, ne znam da li je bila reka neka ili jezero u pitanju, uglavnom cela porodica je tu stala iza tog napora da se određena vrsta hrane prebaci iz Crne Gore u Srbiju i Srbije da to stigne do Londona, da bi to na kraju stiglo do nje, da to bude neko podsjećanje, mi smo i dalje tu, mislimo na tebe i znamo šta ti voliš, ili mi mislimo da znamo šta ti voliš u ovom trenutku i da će se tebi ovo svideti. Znate, to je mnogo više, odnosno znaš, izvini Nataša, mnogo više je tu zapravo bilo razmišljanja i neke želje da se podsjeti taj član porodice koji je otišao van zemlje, mislim na tebe. Nismo te zaboravili, ti si i dalje tu sa nama. I na taj da kažem ovako možda potentnije podsjećanje je bilo kroz tim putem hrane. Ono što mi je također bilo zanimljivo je bilo tvoje zapažanje majke dece migranata i kako su one bile percipirane od strane okoline, pa nekad i šire porodice, gde je bilo dosta zavisti. Ono što si pomenula na početku, kako su prvo za decu mislili da je njima mnogo lakše zato što nisu tu, a onda sa druge strane da je okolina tako gledala i na roditelje dece koja su otišle u inostranstvu, verovatno misleći kako oni njima šalju basnoslovne sume novca ili ko zna koje druga zapažanja su imali. Kako su se učesnici tvog istraživanja nosili zapravo sa tim i da li su postojali još neki drugi izazovi sa kojima su oni morali da se suočavaju? Pa to je bilo jako teško za mnoge majke, jer postojalo je neko prosto podrazumevanje u društvu da ukoliko imate sina ili ćerku koji su u inostranstvu, da je vama lakše zato što vas oni sigurno pomažu. To u nekim situacijama jeste bio slučaj, ali nije bio slučaj kod svih. Dešavalo se ono što je meni bilo izuzetno interesantno, da su sin ili ćerka slali novac, ali da roditelji nisu želeli da troše taj novac, već su ga ostavljali negde sa strane i plan im je bio da jednoga dana kada njih više nema, da to bude ušteđevina za tog sina ili ćerku. A oni su i dalje nastavljali da se nekako dovijaju i da žive kako žive. Niko tu nije živeo ni u jednom domu koji sam obišla, nije bilo tu nikakvih znakova da se tu živi, Bog zna kako, luksuzno, niko tu nije išao ni na kakve godišnje odmore, nije se putovalo u to vreme. Ljudi su živeli u nekim domovima koji su svi bili opremljeni, kada su bili opremljeni, da li su bile 70. da li 80. godine, ali dakle tih nekih ranih 2000-ih nije bilo nikakvih ovako vidljivih fizičkih znakova da je tu postojalo. Znate, ako vi sednete i podelite koliko u to vreme su novine pisale, da je stizalo novca u zemlju, te neke 2006. godine, mislim da su novine negde spekulisale o nekih 5 milijardi dolara. Kada vi to podelite sa 7 miliona stanovnika, to je izašlo da svaki stanovnik Srbije je svakog meseca dobijao, dakle svih starostnih dobi, da je svako dobijao negde oko, čini mi se, $700 mesečno. To bi se primetilo kada bi jedna porodica, recimo sa 4 člana, dobijala mesečno toliki novac, a znate, postavlja se isto i pitanje čime se bave onda naši emigranti u inostranstvu kada su u stanju da šalju toliki novac. Jer na kraju krajeva, ne znam, možda je situacija u nekim drugim zemljama bila takva da su zaista ljudi mogli da šalju $1000 svakoga meseca kući, ali prosto mnogi ljudi koji su 90-ih godina otišli onako trbuhom za kruhom i u inostranstvo, nisu zaista bili u mogućnosti u tom trenutku kada se oni bore za svoj opstanak, bilo da završe svoje studije, bilo da se zaposle, da regulišu svoj status u zemlji. Retko ko je bio u mogućnosti u tom trenutku da šalje svojim porodicama neke basnoslovne sume novca. I negde to je, da kažem, ali je i dalje samo to pisanje medija i potenciranje koliko dijaspora šalje nazad je izazivalo jednu ne malu dozu zavisti kod drugih koji nisu bili u toj situaciji, gde se podrazumevalo
aha, vama je lako, vi imate sina ili ćerku pa će oni vas pomoći ako, ne znam, treba platiti odlazak kod lekara ili lečenje ili šta god nešto treće ako je bilo u pitanju. A to nije bila situacija. Tako da su onda se roditelji nalazili i te majke često u jednoj veoma tužnoj situaciji gde nisu imali kome da otvore dušu i da kažu meni je teško. Nisam videla sina već 10 godina, ne može da se vrati u zemlju, nije rešio svoje papire, u zavisnosti od toga ko je otišao, pod kojim okolnostima i u koju zemlju. Ljudi su nekada proživljavali i više od 10 godina da nisu uspevali da reše svoj imigracioni status u zemlju koju su stigli i ako bi došli u Srbiju da posete te svoje roditelje, rizikovali bi ili da ih uhapse zato što nisu služili vojsku, ili je tek 2006. godine zakon o amnestiji donet u Srbiji, ili bi rizikovali da ne mogu da se vrate u zemlju u kojoj su otišli. Tako da su zapravo te majke bile u jednom stanju velike izolacije, jedan dugi niz godina. Sa kasnije negde od 2005. 2006. pa nadalje situacija je počela da se negde, da kažem, normalizuje, zakon o amnestiji je donet, mnogi ljudi su posle 10 ili više godina uspeli da reše svoj status imigracioni u zemlji u kojoj su otišli. Ekonomska situacija u Srbiji je počela nešto da se popravlja, tako da je došlo do nekog poboljšanja, ali tih prvih 10 godina tokom samih 90-ih je zaista bila situacija jako teška, a mnogi ljudi toga nisu bili svesni. Samo su videli ovako, vama je sin ili ćerka negde vani, vama je lako, a nije nikome tu bilo lako, zaista. Da, pa postoji u Srbiji jedna obsesija time koliko se zapravo doznaka šalje. Baš sam i ja proverila pre našeg razgovora po zvaničnim izvorima, to je s podacima Narodne banke Srbije za proteklu 2023. godinu, iznos je nešto ispod 5 milijardi evra i dalje je to relativno pozamašna suma, ali je meni bilo interesantno da su ispitanici u knjizi nisu želeli da kažu da su to bile doznake koje su dobijali, već pokloni, baš kao što si ti sada opisala. Da li misliš da je u situacijama kada je novac jeste bio slat od strane dece migranata i to uticalo na porodične odnose i na neki način zamenu uloga, da su deca postala roditelje i deca postala ta koje su izdržavale roditelje, iako su oni bili radno sposobni, međutim zbog ekonomske situacije koja je tada bila u Srbiji, njihove plate su bile jednostavno ništa. Kako da ne, to je možda bio jedan od najtežih aspekata kod majki, da se pomire sa tim poklonom problematičnim, za njih jako teškim poklonom u obliku novca, jer koliko s jedne strane bi možda njima taj novac mnoge stvari učinio lakšim u životu, ukoliko bi one prihvatile su one taj novac, ali da ga potroše, njima je to bilo mnogo teže nego da se liše svega onoga čega su morale da se liše. Jer to bi onda značilo da one više nisu u stanju da se one brinu o toj svoje deci, već da deca moraju njih da finansiraju. Za tu generaciju majki, dakle to su bile majke rođene negde 30-ih, 40-ih, možda 50-ih godina prošloga veka, dakle njima je taj neki aspekt samo žrtvujuće majke koja je tu da, kako se kaže narodski, podmetne leđa za svoju decu, da se žrtvuje. Ona je na taj način dobijala svoj status u društvu, zato što je tako dobijala poštovanje u društvu i kroz to neki čin samožrtvovanja je društvo prihvatalo ženu da ona ima svoju vrednost i to je ono što je ona donosila samom društvu. Sa prestankom te vrste samožrtvovanja one su postavljale pitanje gde je ovde moje mesto, ja onda ne postojim. Ako moje dete nije tu, ako ja njih ne mogu ništa da uradim za njih, gde je onda, šta se događa sa mojim identitetom majke? I to je nešto što je bilo jako, da kažem, mnogim majkama teško da izađu na kraj možda sa tim nekim gubitkom sopstvenog identiteta majke i da prihvate da je jednostavno situacija drugačija i to je onako, da kažem, bila baš jedna velika rana. Dosta smo se osvrnuli na to kako su majke, to jest
drugi članovi porodice se osjećali tokom tog perioda kada su njihova deca ili braće i sestre odlazile. Ono što si ti također sagledala u knjizi je kako je okolina u kojoj su se migranti našli uticala na njih. Pa me interesuje samo iz perspektive možda razgovora s ispitanicima u Londonu, gdje si obavila najveći broj razgovora, kako su oni percipirali kako je ta okolina uticala na njih, a kako su opet njihovi voljeni u Beogradu zapravo vidjeli to. Opet izvanredno pitanje, Nataša, hvala puno. To je opet bilo, ovako da kažem, veliki kamen spoticanja, jer doći iz zemlje koja je u ratu 90. godina u Veliku Britaniju, gde su mediji isprofilisali ko je na kojoj strani u tom konfliktu našem bio, ko su bili, da kažem, dobri, ko su bili loši, i da vi dolazite sa jednim bagažom u startu, da ste viđeni kao da dolazite sa strane u tom trenutku negativaca, a sa druge strane imate porodice koje opet smatraju možda da ste vi njih napustili. To kod samih imigranata je stvorilo, ja verujem, jedan veliki osjećaj težine. Koliko je majkama bilo teško, i ne samo majkama, svim članovima porodice koji su ostali u zavičaju, toliko verujem da je u tom trenutku tih 90. godina kada je rat buktao na sve strane bilo izuzetno teško izaći na kraj sa time, sa sopstvenim nekim identitetom i osjećanjem pripadanja. Drugo, puno je bilo naših ljudi koji su došli iz, recimo, mešanih porodica gde je jedan roditelj bio jednog etničkog porekla, drugi je bio drugog. Mi smo odrasli 70-ih, recimo 60-ih, 80-ih kao Jugosloveni, i sada odjedan puta je krenulo to prebrojavanje ko je na kojoj strani i svrstavanje, ta neka potreba da se odmah ljudi svrstaju na jednu stranu ili na drugu stranu, sigurno da je ostavila, da je jako, da kažem, veliki trag na mnogim našim ljudima i da je uticala u velikoj meri na njihovu želju ili odsustvo želje da možda budu malo više u kontaktu ili sa svojim sunarodnicima u samom mestu gde su se našli, bilo sa svojim porodicama u zavičaju, jer u nekom trenutku je to, ja verujem, postajalo sve previše teško, emotivno, da kažem ovako, izaći na kraj sa situacijom kada se taj konflikt ovako odvijao. Verujem da je situacija bila izuzetno teška, barem je to bilo neko iskustvo sa ljudima sa kojima sam razgovarala ovdje u Londonu tokom tog istraživanja. Sumirajući utiske na kraju istraživanja, koji aspekt te najviše iznenadio? Mislim, prvo da nisam bila spremna na to da ću naći daleko veći broj majki nego podjednaki broj majki i očeva. To nije bilo nešto što sam u tom trenutku, čega sam bila svesna da će se desiti. I drugo, taj neki, da kažem, neravnoteža u relacijama između roditelja i dece, u kojoj meri nekako je za roditelji, za te majke, život prosto kao da je stao u tom trenutku kada je to njihovo dete otišlo iz zemlje. To je, dakle, više od jednog aspekta. I treća stvar koja je za mene, ovako da kažem, možda bila negde najznačajnije otkriće, jeste u kojoj meri je novac kao poklon koje su naši ljudi slali, ko je slao, a bilo je puno ljudi koji su nešto pokušavali da pošalju tim svojim roditeljima u inostranstvu, koliko je to stvaralo neke unutrašnje borbe kod roditelja koji su taj novac primili. Jer kako primiti novac od deteta koje smo mi, na primjer, čekali toliko puno godina da dobijemo, ili koje je stiglo kao poklon od Boga, ili koje jednostavno, u kojoj smo mi gledali kao nešto najvrednije što imamo, i sada to dete nama da šalje novac umjesto da mi budemo u situaciji da pošaljemo tom detetu novac u inostranstvu. U tom smislu je to bilo, da kažem ovako, za mene možda ovako neko interesantnije sa te neke ove antropološke strane otkriće u ovom istraživanju. Koji su bili tvoji najveći izazovi tokom istraživanja i koliko je zapravo bilo teško ili lako pridobiti ljude za razgovor? Jer znam da određeni ispitanici, mislim da sam i ja bila jedno od tih gde se pričala sa mnom, a opet nisi sa mojim roditeljima ili obrnuto, tako da ne znam koliko je bilo lako ili teško zapravo završiti istraživanje.
Pa iskreno bilo je teže nego što sam mislila. Ja moram da kažem da sam ja bila, da je mene moj mentor pripremio da radite istraživanje sa zajednicom, sopstvenom zajednicom, odakle vi dolazite, da je to mnogo teže nego raditi istraživanje sa nekom drugom zajednicom. I mene su upozorili na fakultetu da bi bilo lakše kada bih radila nešto drugo, a ne jer su mi rekli s jedne strane ljudi će uzimati, podrazumevaće se da ti neke stvari moraš da znaš, a isto tako pokušavat će da pronađu neke razlike. Tako da to neko da kažem odsustvo, da kažem novine koje imate ako pristupite nekoj za vas kao istraživaču potpuno novoj nekoj grupi ili zajednici, toga nije bilo toliko, a sa druge strane moram da kažem da je nekako bila velika razlika u radu sa našim imigrantima u Londonu u odnosu na rad sa njihovim porodicama u Srbiji, naročito sa majkama, jer naši ljudi u Londonu, kao što znaš i sama, uglavnom su svi zaposleni, imaju dugačko radno vreme, retko ko na kraju tog dana ima vremena, čak i da ima volje, retko ko može da izdvoji vreme da sada se nađe sa nekim koga interesuje da priča. Bilo je ljudi, ja sam beskrajno zahvalna svima koji su izdvojili to vreme i koji su me pustili da se priključim i njihovim proslavama i njihovim zabavama i bilo kakvim drugim aktivnostima, ali je to sve trajalo mnogo duže i išlo je mnogo sporije, kako zbog veličine grada, tako i zbog same činjenice da je to bila mlada radna populacija sa dugačkim radnim vremenom gde je trebalo uklopiti se u nečije radne i porodične obaveze. Dok sa druge strane u Beogradu, za početak, grad je daleko manji u odnosu na London, majke su uglavnom bile u penziji, sve su, ja mislim, bile u penziji sa kojima sam radila, i treći aspekt, one su dakle imale vreme koje nisu imale ta njihova deca na raspolaganju u tolikoj meri i imale su jednu jako veliku želju da ih neko sasluša. Baš zbog svih tih nekih, možda ovako da kažem, osjećanja da nemaju prilike da negde kažu nikome godinama kroz šta su one prolazile, šta im se dešavalo, kakva su osjećanja imale, to je za njih onako bila prilika, neko je tu i otvoren je da sasluša šta imam da kažem. Meni se dešavalo da ja odvojim, na primer, sat vremena za razgovor sa nekim i da ostanem 5 sati u nečijem domu. Krajnje ovako neplanirano, jer prosto to je bila ovako jedna erupcija reči gde su te majke pričale i ja nisam imala ovako da kažem srca da ih prekinem, jer sam osjećala da su imale potrebu da kažu mnoge stvari i da mi pokažu i da me sprovedu kroz sobe od svoje dece i da mi pokažu svaku stvar koju su dobile od tih svojih sinova ili ćerki. Tako da u tom nekom smislu nije bilo podjednako lako ili teško raditi u istraživanje, bile su velike razlike. I drugo, iz perspektive majki, ja sam po godinama negde bila bliže njihovoj deci, tako da su me gledale možda ovako malo kao pravili su neko poređenje i bilo je negde za mene mnogo lakše raditi tu vrstu istraživanja nego pozicionirati se u odnosu sa mojim ispitanicima u Londonu gde mi nismo imali toliko velike razlike u godinama. Jesu bile možda neke, ali nisu bile kao da smo mi sada u relaciji između, da kažem, roditelja i dece, već smo bili negde bliži po godinama. Kako je celo to istraživanje zapravo uticalo na tebe lično, s obzirom da ti nisi bila jedna od ljudi u toj situaciji, barem ne tada, emotivno ili na bilo kom drugom nivou? Ja moram da kažem da ja nisam bila u situaciji, naravno, u kojoj su bili moji ispitanici iz Londona u tom trenutku, ali jesam bila u neku ruku svedok emigracije, odnosno uticaja emigracije mladih naših ljudi koji su odlazili tokom 90-ih, jer sam ja živela u Srbiji svih tih godina i naravno kao i većina ostalih sam imala nekoliko jako meni bliskih ljudi koji su otišli u tom trenutku, tokom tih godina zapravo, i prosto svaki njihov odlazak je ostavio veoma jak utisak na mene, a to nisu bila ni moja deca, niti su bila, da kažem ovako, to su bili neki rođaci i opet je to imalo velikog utiska ovako prosto
neko ode i vi onda ih vidite jednom u 2 godine ili jednom u 3, zavisnosti od toga ko je koliko uspevao da dođe. Čak jedan rođak mislim da nikada nije ni došao u Srbiju od kada je otišao, ali je negde meni ostalo upečatljivo da kada ste išli u posete tokom 90. godina u domove gde je neko imao, na primer, sina ili ćerku u inostranstvu, da vrlo često bi ta majka izvadila tortu i sada vi gledate, aha, pa da se nešto slavi danas, da, danas je mom sinu rođendan, taj i taj. I ona spremi neku malu tortu za one koji se sete da je tog dana rođendan njenom sinu ili ćerki, za slučaj da neko dođe i da se obeleži. Tako da u tom nekom pogledu je možda moj prozor bio sa te neke druge strane, iz da kažem zavičajne perspektive, pre nego iz perspektive onih koji su otišli. Ali naravno kasnije kada sam pisala knjigu, hteli ne hteli, vi sve vreme onako negde procesuirate sopstvene neke odnose sa svojim roditeljima i šta ste uradili sa time što ste otišli, kako je njima i ko se sada namo brine o njima i tako dalje. Tako da negde svakako da je tu bilo nekog u pozadini procesa autorefleksivnog, ali pre svega mislim da je taj emigracioni talas tokom 90-ih bio specifičan i razlikuje se od talasa koji jeste se nadovezao na taj talas od početka 2000-ih, ali je bitno različit jer za početak više nisu ratne okolnosti, nema sankcija i društvene mreže su omogućile svakodnevni kontakt i tu neku audio-vizualnu komunikaciju i kontakt kakvog u tom trenutku nije bilo. Tako da mislim da ako bi danas radila to istraživanje da bi ono imalo bi neke sličnosti, ali bi, verujem, bilo bitno drugačije. Pomenula sam na početku da je tvoja knjiga prvo objavljena na engleskom pre 4 godine, međutim pre par godina je prevedena i na srpski od strane izdavačke kuće Imprimatur, ako sam dobro pomenula, iz Banja Luke, i dostupna je sada u knjižarama i u Srbiji i Bosni i Hercegovine. Zanima me kako je knjiga doživljena u tim zemljama, s obzirom da je naravno tu uticaj najveći, i kakve su bile reakcije ljudi sa kojima si imala prilike da razgovaraš u Srbiji, koji nisu bili ispitanici, a imali su prilike da pročitaju tvoju knjigu? Bilo im je jako zanimljivo, zato što, da kažem, knjiga daje neke dve strane imigracije i drugo, tu se negde spominju malo uopšte i taj, da kažem, odnos prema hrani i snalaženje tokom 90-ih godina, tokom perioda hiperinflacije, tako da je za mnogima je i taj neki element koji je zastupljen u knjizi i podsjećanje na te neke ratne recepte, na embargo, kolač i tako dalje, to su onako neke stvari, da kažem, dokumentovane i sačuvane od zaborava, koje su verovatno mnogim ljudima teške da se njih ovako, da kažem, podsjećaju, ali su sa druge strane komentari koje sam ja dobila su bili jako pozitivni, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz Srbije, tako da negde mislim da je verovatno pravi trenutak bio za tako neku knjigu. Knjiga je izašla 2022. u prevodu i čini mi se da je zaista onako sada možda neko vreme kada možemo da razgovaramo o tome šta se dogodilo pre, pa sad skoro već 30 godina i koje su posljedice toga. Jer verujem da je neki period ovako prošao kada je bilo sve to jako rovito i teško o tome pričati. Da li imaš planove da proširiš ovo istraživanje ili imaš neke druge planove koje bi nama bili zanimljivi? Pa ovo istraživanje je, što se mene tiče, zaključeno sa tim, da kažem, sa tom knjigom koja je izašla, a moje neko, da kažem, spisateljsko interesovanje se u međuvremenu pomerilo dalje i ja sam imala želju da napravim, ovako da kažem, jedan omaž svojoj porodici koja unazad nekoliko generacija je prošla svoje neke migracione putanje po Balkanu, iz Bosne i Hercegovine preko Srbije, Makedonije i dalje. I trenutno sam u fazi završetka romana o porodici. Roman je smešten u sam početak 20. veka i upravo te emigracije naših ljudi iz tadašnje Bosne i Hercegovine
u Srbiju, u Makedoniju i tome slično. Ali da kažemo ovako, to je ipak biografska fikcija, pošto ja nisam imala priliku sa njima da razgovaram uživo, jer su oni svi odavno preminuli, tako da je to ovako da kažem neka romansirana biografija, ali opet neki dokument i priča o da kažem perspektivi tadašnjih ratova. To je pre svega priča o mojoj prabaki koja je podizala moju baku, da kažem, u senci balkanskih ratova, Prvog svjetskog rata, i tako su ta deca živela i odrastala u senci tih ratova, kako je iz njihove perspektive sve to izgledalo, s obzirom da je to ipak bio jedan dugačak period kada očeva baš i nije bilo u kući i na koji način su porodice izlazile na kraj. Tako da i dalje sam negdje u toj tematici migracija i porodičnih odnosa, ali sam otišla sada ovako u neki domen malo više fikcije, biografske fikcije pre nego naučnog istraživanja. Draga Ivana, još jednom ti neizmjerno hvala na odvojenom vremenu danas i što si pristala da budeš naša gošća. Dotakli smo se veoma važne teme koja je izuzetno važna kako za Srbiju, tako i za region i čije posljedice se osjećaju i dan danas, baš onako kako si i ti pomenula tokom današnjeg izlaganja. Kao jedan od ispitanika, ja ti se lično zahvaljujem na mogućnosti da podelim sa tobom svoju priču. U trenutku kada smo mi pričale, ja nisam imala zapravo pravo razumevanje važnosti tog razgovora, osim na kraju fantastične knjige koju si izdala i mogućnosti da ja sa tobom porazgovaram, i ono što ja u tom trenutku nisam shvatala koliko je meni zapravo bilo to važno kao neka vrsta terapije, baš ono što si pominjala u smislu kako su roditelji dece migranata sa tobom razgovarali, koliko je njima olakšalo taj osjećaj tuge i praznine koje je ostalo u njihovom životu, tako i za mene i verujem i za druge ispitanike koji su imali mogućnost da sa nekim podele nešto što se njima činilo kao normalno, zapravo u tom trenutku je za sve nas bilo puno izazova, ne uvek negativnih, ali definitivno puno iskušenja, što verujem da je slučaj kod svih onih koji odu, bez obzira u kom vremenskom periodu se to dešava. I još jednom da ti se zahvalim u svoje ime, ali i u ime kluba, i da ti poželimo sve najbolje na svim budućim planovima. Hvala puno, Nataša, još jedan puta na ovim rečima. Hvala na pozivu na ovo gostovanje i drago mi je ovako, ja na ovo gledam kao na neki doprinos da se čuju različiti glasovi i da te neke priče koje smo razni, dakle svako je imao svoju neku priču tokom tih 90-ih, da se možda ovako malo više krenemo da slušamo jedni druge ko je kroz šta prolazio i kako se ko osjeća u tom trenutku. Tako da prosto malo ovako više razumevanja i neki dijalog da se uspostavi. Jako mi je drago da je donekle ovo istraživanje imalo nekog pozitivnog efekta i na tebe, da kažem, kao ispitanicu, izvinjavam se, ovog istraživanja. Tako da hvala puno i sve najbolje ti želim. Hvala. I za sam kraj samo bih iskoristila ovu priliku još jednom da se zahvalim svima vama koji nas i dalje podržavate i da vas podsjetim da pritisnete te famozne dugmiće like, share i subscribe kako bi doprli do što većeg broja ljudi i ukazali im na izuzetno važne priče koje pokrivamo, uključujući ovu danas. Hvala vam svima i prijetno.